Dzień dobry Państwu. Witamy w naszym kolejnym odcinku Kapitalnych Rozmów. Przypominam, że jest to kanał, który został stworzony przez Andrzeja Mierzwa. Ja nazywam się Jarek Bałdowski, jestem z Towarzystwa Ekonomistów Polskich i dzisiaj zapowiada nam się fantastyczna rozmowa, bo nie tylko będę rozmawiał z wielkim twórcą, nie tylko tej książki, o której dzisiaj będę mówił, ale będę również rozmawiał z moim przyjacielem, z Darkiem Wójcikiem, profesorem Royal University of Singapore, czy dobrze właśnie? Narodowy Uniwersytet Singapuru, po polsku. National, przepraszam. National. Ja cały czas mam w głowie, że tam mamy rodzaj monarchii. Nie, ale przymiotnik narodowy w Singapurze w instytucjach pojawia się bardzo często. Kapitalne rozmowy. Drodzy Państwo, mamy przed sobą Atlas of Finance. To jest książka, która została wydana przez Yale University i od razu na światowych rankingach zdobyła bardzo wysoką pozycję, a ponieważ zbliżają się święta, tak, a podobno książki są fantastycznym pomysłem na prezent pod choinkę, to mam dla Państwa wielkie zaskoczenie, bo mamy Atlas Finansów, czyli ta sama książka, ta sama okładka, ale po polsku. Tak? Cała książka jest po polsku, przepięknie przetłumaczona i wydana przez wydawnictwo Sonia Draga, przetłumaczona przez pana Michała Lipę. Mamy około 20 tłumaczeń na różne języki. To polskie sprawiło mi największą radość. No nie dziwię się, ale to ja może krótko, Darek, wyjaśnię. Przepraszam, że tak skracam dystans, bo powinienem zwracać się do Ciebie, panie profesorze, i w ogóle. Spotkaliśmy się 25 lat temu, tak mi się wydaje, albo 26. No to już 26, tak sądzę. Spotkaliśmy się w Oksfordzie. Ja wtedy byłem takim młodym, jeszcze nie magistrem, zbierałem materiały do pracy magisterskiej. To pierwszy raz, poza drugim razem już chodziło o kwestię doktoratu, a Ty już pisałeś doktorat wtedy, jeżeli dobrze pamiętam. I to zawsze mnie fascynowało, dlatego że zawsze byłeś bardzo blisko finansów, ale to nie nazywało się ekonomia, to nazywało się geografia. Tak? I gdybyś mógł nam wszystkim wyjaśnić, bo niewiele osób tak naprawdę wie, tak, że nie ma monopolu ekonomii, jeśli chodzi o finanse. I są tacy ludzie jak Ty, geografowie, którzy również wypowiadają się na temat finansów. Poruszysz bardzo ciekawy i ważny dla mnie temat. Jeśli chodzi o powrót do tych początków naszego spotkania w Oksfordzie, to tak, studiowałem geografię, studiowałem finanse i ekonomię. Zresztą później praktykowałem finanse, pracowałem w firmie doradczej w tymże budynku, w którym nagrywamy tą audycję. Ja myślę, Andrzeju, że nie zrobimy jakiejś wielkiej reklamy. Jesteśmy w budynku dawnego Marriottu, który teraz nazywa się Presidential, tak? Ale wszyscy w Warszawie mówią Marriott, prawda? I Ty chyba też, Darek, tak? Jak się umawialiśmy, mówiliśmy w Marriotcie. Nadal umawiamy się w Marriotcie. I pracowałem tutaj w firmie konsultingowej, ale zawsze ciągnęła mnie kombinacja finansów i geografii. To oczywiście nie jest łatwe, bo ekonomia, wydziały ekonomii, łącznie ze szkołami biznesu, tak sobie oczywiście przywłaszczałem temat finansów, a ja chciałem trochę uszknąć tego tematu, przemycić do geografii i przemycić też jak najwięcej geografii do tematów finansowych. I tak stałem się geografem ekonomicznym, a później finansowym. Czyli mówimy o takiej dziedzinie, która nazywa się geografia ekonomiczna, prawda? Czyli mówimy o tym, że choć ja sądzę, że dużo bardziej wychodzisz poza ten zakres, tak? Bo można byłoby Cię tak tylko przytrzymać i powiedzieć, jakie warunki geograficzne wpływają na rozwój finansów, ale wydaje mi się, że tak samo jak z naukami ekonomicznymi, które w latach 50., 60. dokonały ekspansji na inne nauki społeczne, tak chyba jest z geografią finansową. Absolutnie. Zaczyna się to od tego, o czym mówisz. To są warunki geograficzne, jak przestrzeń, jak różne instytucje, różnego typu geografia w różnych krajach
w różnych miastach wpływa na rozwój finansów, bo finanse są ogromnie zróżnicowane w przestrzeni. Mamy wzory, które stosujemy do finansów gdziekolwiek na świecie, ale tak naprawdę finanse są zróżnicowane tak jak prawie każda ludzka działalność, w zależności od w którym kraju, nawet w którym mieście działają. Ale geografia finansowa i ekonomiczna patrzy również na to, jak finanse wpływają w przestrzeń lub wręcz produkują i budują tą przestrzeń. To jest wpływ sposobu finansowania na rodzaje nieruchomości, na planowanie miast, na to w ostateczności jaki mamy krajobraz, w jakich miastach żyjemy, w jakich państwach. Finansowo buduje się tą geografię, tą przestrzeń. Wiesz, zaskoczę Cię, dlatego że ja nieco pamiętam sprzed tych 26 lat. I pamiętam jedną rzecz, która mnie absolutnie zafascynowała, bo choć wydaje się oczywista, to Ty mi ją powiedziałeś. Dlatego, że kiedy toczyliśmy różne rozmowy na różne tematy, to oczywiście już wtedy byłeś pasjonatem tego, co tutaj jest, ale pamiętam, że powiedziałeś rzecz następującą. Dlaczego miasta się rozwijały? Tak? I Ty wróciłeś do czasów bardzo, bardzo dalekich i powiedziałeś, musiała być rzeka. Jeżeli spojrzymy na jakiekolwiek miasto, tak, to musieliśmy spojrzeć na rzekę. A drugą rzecz, którą powiedziałeś, to powiedziałeś, spójrz na porty. Te porty wcale nie były tak blisko morza, tylko najczęściej były w delcie jakiejś rzeki. I wtedy zastanawiam się, a dlaczego tak było? Dlaczego to historycznie się zdarzyło? A Ty mi powiedziałaś, bo chodziło o obronę. To znaczy prościej było obronić port, który jest w delcie rzeki, niż ten, który jest wystawiony całkowicie na atak bezpośrednio z morza. Czy dobrze pamiętam? Dobrze pamiętasz, nawet Oxford, gdzie się spotkaliśmy, piękna nazwa, wspaniały uniwersytet, gdzie studiowaliśmy. Nazwa Oxfordu pochodzi od tego, z dwóch członów, prawda? Jest Ox, czyli wółkrowy, i ford, czyli przeprawa przez rzekę. To było po prostu najlepsze miejsce nad Tamizą, jedno z najlepszych, do przeprawiania bydła przez rzekę Tamizę. I w ten sposób to była główna przyczyna powstania Oxfordu tam, gdzie powstał. Później był uniwersytet, reszta jest historią. No tak, ale dosyć długą historią, bo ten uniwersytet jest jednym z najstarszych. Jeżeli dobrze pamiętam, to jedynie Bolonia chyba wyprzedza tak formalnie, ale 1150, 1250 już tak, prawda? To bardzo wcześnie. Francuzi mają teorię, że to studenci, którzy uciekli z Sorbonny, zajmowali Oxford. Tak, to myślę, że Francuzi zawsze mają swoją teorię, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, czy w ogóle Anglię. Tak, ale była jeszcze druga rzecz, którą zapamiętałem i bardzo by mnie ciekawiło to, bo 26 lat temu rozmawialiśmy na temat rynku kapitałowego w Polsce i wtedy mieliśmy taki wyścig pomiędzy Warszawą a Wiedniem. Prawda? Były takie czasy, kiedy ten wyścig był ważny. I był ważny dlatego, że chodziło o to, żeby stworzyło się centrum rynku kapitałowego w Europie Środkowo-Wschodniej. I ciekawi mnie, co się stało po tych 26 latach. Warszawa wysoko, nisko, Wiedeń wyżej, dalej. Jak Ty to postrzegasz teraz? Przepraszam, nie postrzegasz, bo Ty to liczysz. Liczę, opisuję i analizuję. Tak, zresztą 20 lat temu właśnie byłem trochę zaangażowany. Współpracowałem też z Giełdą Papierów Wartościowych, tu niedaleko stąd. Z panem prezesem Rozłuckim. Bo pan prezes Rozłucki miał doktorat i był aktywnym geografem ekonomicznym, zanim został finansistą. No to mnie nie dziwi, że bardzo łatwo z nim, ja oczywiście znam tą historię, że pracowałeś, ale jakbyś troszeczkę odkrył tej tajemnicy, co z tego wyniknęło, to znaczy jaki teraz mamy rezultat. Wracając do Wiednia, na początku lat 2000, jakby już w latach 90., po przejściu gospodarek Europy Wschodniej na system rynkowy, po otworzeniu się tych gospodarek, firmy austriackie wchodziły bardzo szybko i szeroko na ten rynek, w tym firmy finansowe. To dla mnie z historycznego, geograficznego punktu widzenia bardzo ciekawy proces, bo Wiedeń był bardzo prężnym centrum finansowym w XIX wieku, na początku XX wieku, z oczywistych powodów, również ze względu na zabory, ale nawet poza zabór austriacki. I jak gdyby odbudowywał te wpływy poprzez firmy finansowe, banki i nie tylko banki w latach 90. i 2000 z wielkim sukcesem,
na Słowacji, w Czechach i na Węgrzech, ale z mniejszym sukcesem w Polsce. Między innymi były podchody, żeby giełda, którą nawet Austriacy przemianowali, giełdę wiedeńską, austriacką na środkowoeuropejską, żeby ona przejęła giełdę warszawską. A giełda warszawska, strategicznie kontrolowana przez Skarb Państwa, jakby na te zaloty nie przystała. Może i dobrze, dlatego że rynek finansowy też wiąże się z pewną koncepcją, a wydaje mi się, że to, co wyniknęło w Polsce, to coś, co już wiele osób zapomina, ale OFE, prawda? To znaczy OFE doprowadziły do sytuacji, w której nasza giełda zaczęła się rozwijać. Dlaczego? Ano dlatego, że wprowadziliśmy nowy system emerytalny, pojawiły się dodatkowe środki, w związku z tym te środki były lokowane na giełdzie warszawskiej w dużym stopniu. Zresztą była, jak wiesz, doskonale była kontrowersja, dlaczego tylko w Warszawie, a dlaczego nie dalej. Później okazało się, że te możliwości coraz bardziej się pojawiły, ale nadal lokowaliśmy pieniądze w Warszawie i ta giełda chyba poszła do góry, prawda? W porównaniu z Wiedniem. Absolutnie pod wpływem właśnie OFE, reformy emerytalnej, dużych inwestorów instytucjonalnych. Myślę, że było to zagranie, to jak gdyby nie to, że giełda nie została częścią giełdy wiedeńskiej, środkowoeuropejskiej, a było to zagranie optymistyczne, które się sprawdziło. Polska gospodarka oczywiście wzrosła bardzo dynamicznie. Gospodarka austriacka wzrosła nie bardzo. Bo w tej chwili 20 lat temu oczywiście gospodarka austriacka była dużo większa od Polski. W tej chwili jest dużo mniejsza. Tak, ale wiesz, ale też pamiętajmy o jednej rzeczy, bo tak w tej debacie polskiej bardzo podkreśla się to, że jesteśmy coraz bogatszym krajem, ale to jest jednym czynnikiem, który mierzy, to jest oczywiście wzrost gospodarczy. Ten wzrost gospodarczy był od 1989 roku niemal nieprzerwany, jeżeli chodzi o Polskę, czyli dokonywała tego dogonienia Zachodu, prawda? Ale czym innym jest wzrost gospodarczy, a czym innym jest kwestia bogactwa państwa, tak? Bo bogactwo akumuluje się poprzez... Zajmuje więcej czasu. Czyli mówimy o kwestii zamożności danego obywatela i tu wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zamożność Austriaka, Polaka, to jeszcze trochę Oczywiście. nam tak chyba doganiamy. Oczywiście od rozwoju gospodarczego do rozwoju finansowego i rozwoju centrów finansowych jeszcze jest daleka droga. I to jest też ważna prawidłowość historyczna i geograficzna. Kapitalne rozmowy. Darku, sporo mówimy o Polsce, ale ja chciałbym wrócić do książki. Czy spojrzę do wersji polskiej czy wersji angielskiej, znajdziemy w niej nie tylko nudne mapy, ale bardzo dużo informacji na temat świata, ale nie świata w porównaniu, ale też na przykład poszczególnych krajów. Akurat tutaj mi się otworzył kontynent Stany Zjednoczone, ale gdybyśmy przeszli dalej, to równie dobrze byśmy trafili na jakieś inne bardzo interesujące informacje, które przedstawiłeś. Powiedz mi, ile czasu kosztuje tego rodzaju piękne mapy? Dziękuję za to pytanie. Ja chyba znam odpowiedź. Nie ma skrótów, jeśli chodzi o robienie nowoczesnych map, infografik, dobrych wykresów. Jak sprawdzicie Państwo, jak to szybko robić w sztucznej inteligencji, efekty przynajmniej na ten moment będą opłakane. Może to się zmieni. My nie mieliśmy sztucznej inteligencji do dyspozycji, mieliśmy ludzką inteligencję, cały zespół. W tym 200 ochotników z Uniwersytetu Oksfordzkiego pracowało nad szukaniem danych i analizowaniem wstępnych. To nie byli twoi studenci. To nie byli moi studenci, aż tylu nie miałem studentów. To byli ochotnicy, którzy przez tydzień lub dwa pracowali. Średnio, a mamy tu prawie 100 grafik, map dwustronicowych, średnio każda zabrała 150 godzin
pracy. To są takie 4 etapy pracy, które są bardzo ciekawe do kreowania każdego typu grafik. Po pierwsze trzeba wymyślić, przedyskutować temat, który jest wystarczająco ważny i oryginalny. Po drugie trzeba zebrać dane każdego rodzaju, też oryginalne jak się da. I trzeba je przeanalizować. Dane muszą być wiarygodne, prawda? Dane muszą być sprawdzone, jeśli chodzi o wiarygodność, o jakość naukową. Po trzecie, trzeba na ten temat z tymi danymi znaleźć jakąś historię, jakąś perspektywę, pod jakimś kątem pokazać te dane. A ostatni etap to jest właśnie pokazanie, to jest rzucenie danych na mapy, zdecydowanie o tym, czy to będzie mapa kontynentu, miasta, w jakiej skali i zdecydowanie całej szaty graficznej i też tekstu, bo w Atlasie uprawiamy kartografię nowoczesną. To nie jest po prostu mapa świata, na którą wrzucone są dane albo mapa jakiej części świata. To jest połączenie tekstu z wizualizacją bardzo kolorową i ta metoda wizualizacji i kartografii prawie na każdej stronie jest inna. Jest to taki trochę jakby kalejdoskop przez światowe finanse i historię. Darku, w Atlasie znajduje się mapa Kapsztadu. Tak, dobrze pamiętam? Absolutnie. Tak. A czy mógłbyś powiedzieć, co na tej mapie się znajduje i w jaki sposób rozgryźliście problem apartheidu? Pamiętam, dyskutowaliśmy o tym z twoimi studentami w szkole głównej handlowej i przedstawiamy na tej mapie ceny i zmiany cen nieruchomości domów mieszkalnych w Kapsztadzie. W Kapsztadzie to jest na tyle ciekawy temat, że podczas apartheidu do roku 90, w zależności od koloru skóry, ludziom wolno było mieszkać tylko w określonych dzielnicach. W najgorszych dzielnicach czarnoskórej ludności, w najlepszych dzielnicach białej, tak zwanej kolorowej ludności na średnio ciekawych terenach. To wyjaśnij tylko proszę wszystkim, dlatego że jak mówisz kolorowej, tak, to jest to bardzo pojemne pojęcie Używane w czasie apartheidu. w Republice Południowej Afryki, najczęściej w odniesieniu do Hindusów. Najczęściej pochodzenia hinduskiego. Absolutnie, to była największa grupa w tej kategorii. Bo Gandhi praktykował w Republice Południowej Afryki. Miał swoją pierwszą praktykę prawną w RPA. Jeżeli dobrze pamiętam, w Durbanie. Absolutnie miało to duży wpływ później na jego poglądy społeczne i nie tylko. Wracając więc do mapy Kapsztadu, pokazujemy jak 30 ponad lat po zakończeniu apartheidu w 90 roku oficjalnie od tej pory ludzie mogą mieszkać, gdzie kupią sobie dom lub mieszkanie. Ale okazuje się, że ceny zmieniły się w bardzo zróżnicowany sposób w różnych dzielnicach. W dzielnicach, gdzie podczas apartheidu mogła mieszkać tylko czarnoskóra ludność, przez 30 ponad lat ceny prawie nie poszły w górę, zatrzymały się. W dzielnicach dawnych białych, wyłącznie białych, te ceny poszły powielokroć w górę. Więc pokazujemy jak apartheid, podziały społeczne mają wpływ na rynek nieruchomości, w związku z tym mają również wpływ na rynek kredytów hipotecznych. Oczywiście to ma duże znaczenie, bo znaczy, że ktoś, kto mieszkał na byłym terenie tylko dla czarnoskórych, poprzez wartość swojej nieruchomości nie może wybić się społecznie. Musi te pieniądze jakoś inaczej zarobić, jeśli to w ogóle możliwe. Podczas gdy ktoś, kto miał to szczęście ze względu na kolor skóry, na mieszkanie na lepszym terenie, nagle uzyskuje wielką wartość swojej własnej nieruchomości i wiadomo, to się wiąże z jakimiś szansami. Ale wydaje mi się, Darku, jeżeli dobrze pamiętam, że jest taka jedna dzielnica wyjątkowa w Kapsztadzie, która w dużym stopniu była zasiedlona przez tą mniejszość, powiedzmy kolorową, aczkolwiek ona nie była związana z osobami z pochodzenia z Indii, tylko jeżeli dobrze pamiętam, chyba była Tanzania albo jakiś inny kraj. Tak. I ona chyba z powodu filmów stała się niezwykle popularna,
prawda? Bo jest niezwykle kolorowa, tak? I chyba ceny nieruchomości właśnie w tej jednej, tak? Bardzo urosłe i są równie wysokie jak w tych białych dzielnicach. Dobrze pamiętam? Tak? Masz rację, jest tyle map, że teraz nie mogłem jej znaleźć. Jest jedna mała dzielnica, która bardzo się wybiła, zgentryfikowała, mówiąc angielszczyzny, dzięki położeniu, dzięki właśnie walorom estetycznym. Czyli są wyjątki od tej reguły, że tereny zamieszkane dawniej przez kategorię czarnoskórych i kolorowych mieszkańców Kapsztadu nie miały szans. Ale myślę, że to nie jest tylko przypadek Kapsztadu, bo zobacz, wszyscy znają tą niezwykle popularną komedię. Notting Hill kiedyś nie był wcale bardzo popularną dzielnicą w Londynie, prawda? Dopiero po tym filmie stała się pewna moda mieszkania w Notting Hill. Także myślę, że nie tylko geografia decyduje, ale czasem reklama. Tak, a choć Londyn jest oczywiście pod tym względem uprzywilejowany, w centrach finansowych jest też, oczywiście one nie tylko obracają wielkimi pieniędzmi, ale również tamten wielki majątek się koncentruje i w centrach finansowych nawet łatwiej uzyskać kredyt. Ten kredyt jest tańszy niż na peryferiach. To widać nawet w małych krajach. Czyli adres decyduje o tym, to znaczy jeżeli ja jestem tym kredytobiorcą i mówię, chciałbym otrzymać kredyt czy pożyczkę, to rozumiem, że mój adres, gdzie mieszkam, to nie jest trochę zaskakujące, bo od razu też, chyba że wynajmujesz mieszkanie, tak, a nie jesteś właścicielem tego mieszkania, tak, no bo wtedy chyba nie powinno być brane pod uwagę, ale to nie jest zaskakujące, ale pokazuje jednocześnie, jak finanse, na przykład poprzez oceny zdolności kredytowej, jakby rysują te mapy. Tylko oczywiście my musimy te mapy narysować, żeby je mieć i żeby je pokazać, ale w przestrzeni, w rzeczywistości finanse rysują mapy. To prawda, ale wiesz, to jest tak, że to te dane rysują te mapy. Jeszcze raz tak zejdę do tego poziomu tych 150 godzin. Wydawało mi się, że niektóre nawet i 200 kosztowały. Średnie 150, całość kilkanaście tysięcy godzin. Czyli tytaniczna praca. A powiedz mi, czy to nie jest trochę tak, wiesz, że już trochę dostrzegam tego siwego włosa u ciebie, tak? I czy to nie jest trochę tak jak taki pomysł, ja to nazywam na książkę amerykańskiego profesora. To znaczy, że ja przypominam Państwu, Darek był profesorem na Uniwersytecie w Oksfordzie, był wykładowcą. Nie będę zdradzał, dlaczego pojechał do Singapuru, bo to jest kwestia osobista, tak? Ale zdecydował się przenieść do jednego z najlepszych uniwersytetów, do równie najlepszego, bo przecież The National Singapore University to jest pierwsza dziesiątka uniwersytetów na świecie. Nie mówimy tylko o Azji, ale na świecie. To powiedz mi proszę, na ile jakby Azja zmieniła się, tak, pod względem tego, co było po II wojnie światowej, co jest teraz. No bo chyba Singapur to jest trochę takie cud chyba gospodarczy, tak? Nie wiem, czy to tak można określać, tak? Jest. To był jeden z powodów, dla których z tej ciekawości tego cudu gospodarczego przeniosłem się, żeby tam pracować, żeby poznać stamtąd gospodarkę i finanse azjatyckie. I byłem zaskoczony nawet jeszcze bardziej niż się tego spodziewałem, jeśli chodzi o Singapur. Bo jak pokazuje atlas, finanse geograficznie, historycznie dosłownie pochodzą z Azji. Pierwsze dokumenty finansowe pochodzą z Mesopotamii. Pierwsze monety pochodzą z obszaru dzisiejszej Turcji. Pierwsze banknoty pochodzą z kraju, który wynalazł papier, czyli z Chin. Jest wiele instrumentów finansowych, które zostały wymyślone w Azji, co nie dziwi ludzi, którzy wiedzą, że Azja była centrum populacji światowej i gospodarki światowej przez milenia. Ale później to centrum przeniosło się do Europy na kilkaset lat, trochę do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych głównie. I teraz to centrum finansów światowych wraca powoli do Azji, ale nie wszędzie do Azji.
Zdecydowanie najbardziej prężnym centrum finansowym jest Singapur, kraj, który wyrósł na globalizacji i kraj, który też pokazuje, że historie, które opowiadamy, czytamy teraz w mediach o deglobalizacji czy zwolnieniu globalizacji są głęboko przesadzone. O tym też piszę w atlasie. Rozumiem, że pewnie chcesz powiedzieć o tej sztucznej wyspie, która jest budowana niedaleko Singapuru po to, żeby była większa ekspansja portu, tak, morskiego, który jest przecież hubem przeładunkowym dla całej Azji, prawda? I jedną z inwestycji jest właśnie budowanie portu, który będzie mógł przyjmować statki dużo większe niż największe statki istniejące. Więc Singapur cały czas optymistycznie, ale ostrożnie zakłada dalszą globalizację. Ostatnio patrzyłem na dane dotyczące handlu światowego. Zresztą, popatrzmy, handel światowy jako procent PKB światowego nie zmniejsza się. Tylko tak zaczął fluktuować około 15 lat temu, ale handel usługami, w tym finansowymi, cały czas rośnie dużo szybciej niż PKB światowe. I jednym ze zwycięzców tego trendu jest właśnie Singapur. Czyli rozumiem, że wujek sam tego nie zatrzymał. Nie. Może zmienić, jeśli masz na myśli obecną politykę zagraniczną amerykańską, to ona może zmienić geografię częściowo finansów, ale dopóki z tego wszystkiego nie wyniknie konflikt międzynarodowy prawie na skalę światową, moim zdaniem globalizacji nie zatrzyma. Mamy też przecież nowe technologie, które też opisujemy w sprzężeniu z finansami w atlasie, mają naturę ściśle globalną. Operują na korzyściach skali, prawda? Przecież sztuczną inteligencję, która wygra, której będziemy używać, zawsze przewagę będzie miała ta, która będzie bardziej globalna, która będzie większa, która będzie miała dostęp do większej ilości danych. Bo taka jest natura tego zjawiska. W związku z czym technologicznie, w związku z tym ekonomicznie są wszelkie powody i motywacja, żeby dalej globalizować. Handel towarowy nie rozwija się już tak szybko, może, ale handel usługami i technologią globalizuje się. On jest globalny od samego zarania. Kapitalne rozmowy. Darku, ja jednak chcę powrócić do tego pytania, które zadałem, ale uciekliśmy w stronę Singapuru i Azji, bo to też jest niezwykle ciekawy temat, ale chcę zapytać o Ciebie, bo ja obserwuję, w szczególności, ja nazywam to, jeszcze raz do tego wrócę, amerykańską książką profesora. Kiedy już nie trzeba walczyć o to, żeby kolejny raz w American Economic Review pojawił się ten tekst. To już nie trzeba pisać kolejnej książki. To jest taki moment wśród w szczególności amerykańskich profesorów, kiedy oni piszą książkę dla ludu. To znaczy oni mówią, tyle lat poświęciłem temu nauce, to jest to, co osiągnąłem, a teraz chcę z Wami się podzielić, czy to, co robiłem, ma dla Was znaczenie. Czy to jest książka amerykańska Darka Wójcika? Jest taki schemat, zdecydowanie. Masz rację, o którym mówisz. I częściowo moje doświadczenie pasuje do tego schematu i tego się nie wstydzę. Oczywiście, żeby móc spędzić tysiące godzin nad jedną książką, która jeszcze ze względu na to, że jest ilustrowana, bogato ilustrowana, napisana w sposób przystępny i jest atlasem, może nawet nie być uznana za godną nagród naukowych, choć takie dostajemy, i poważaną przez innych akademików. Czy to nie zazdrość wtedy? Wiemy, że popularyzujący naukowcy często spotykają się z wielką zazdrością. Mówi się, że ich prace są popularne już, nie mniej naukowe. Z tym się nie zgadzam. Czasem tak jest. Popularyzacja może odbywać się kosztem wartości naukowej, ale wcale nie musi. Kiedy produkowaliśmy przypisy do tego atlasu, to miały one 300 stron i kilkaset
pozycji, artykułów naukowych. Wszystko tu jest oparte na danych naukowych, analizach naukowych i artykułach i źródłach naukowych. Nie tylko ekonomicznych, ale i geograficznych, historycznych i innych. Więc to jest dla mnie bardzo ważne. Później pokazanie tego w sposób przystępny jest tak naprawdę dużo trudniejsze niż pokazanie tego kolejny raz w sposób naukowy. Pisanie językiem, że być może, albo jest korelacja między tymi rzeczami, która być może wskazuje coś tam z 10% prawdopodobieństwem czegoś tam. Co mi się podoba w atlasach i mapach strasznie, to że kropkę trzeba postawić w konkretnym miejscu, nie w tekście, tylko na mapie i dać jej konkretny kolor. W związku z tym odpowiedzialność intelektualna jest jeszcze większa niż publikacji naukowej. Przypomina mi się taki żartobliwy tekst naukowy, w którym badano korelację pomiędzy premierami filmów z Nicolasem Cage'em a liczbą utonięć w basenach w Kalifornii. Tak? I udowodniono, że istnieje ta korelacja. Tak? Nie zbadano jednak, czy te osoby, które tonęły, były trzeźwe, czy nie były trzeźwe. Tak? I czy aby czasem nie było takiej sytuacji, przypadku, że akurat ten film, autor chyba nie lubił Nicolasa Cage'a, bo stwierdził, że istnieje korelacja zwiększonej liczby, bym powiedział, utonięć, kiedy jego filmy wchodziły na ekrany. Ale wracając tutaj do ciebie, czy możemy powiedzieć, użyłeś słowa przystępne, a powiedzmy szczerze, to jest atrakcyjny sposób. To, wiesz, żyjemy w świecie obrazków, lubimy obrazki, tak? A ta mapa nie jest nudną mapą, którą znam, wiesz, gdzie mniej więcej wiem, w którym miejscu znajduje się poszczególne miasto, gdzie jest państwo. To jest coś ciekawego, bo ty mówisz, może spójrzmy na to z innej strony. To nie jest tylko ten jeden czynnik, jak bym powiedział, geograficznie to się wszystko rozkłada, a może coś tam istotnego. Tak? Absolutnie. Próbujemy opowiadać historie na tych mapach, które nie są znane. Nawet specjalistom, które są oparte właśnie na analizie, które do tej pory nie istniały. Zresztą jest konflikt czasowy między stworzeniem takiego atlasu, a pisaniem kolejnych artykułów. Wszyscy mamy ograniczony czas, ale już na podstawie atlasu napisaliśmy wiele artykułów naukowych i niektóre rzeczy w atlasie stworzyliśmy na podstawie własnych artykułów naukowych. I chciałem jeszcze dodać to, że według mnie komunikacja nauki troszkę jest w tyle. W sieci, wiemy, jest bardzo dużo hałasu, dużo śmieciowych informacji, nieweryfikowanych. Na szczęście są takie audycje, jaką tutaj pan Mierzwa nagrywa i produkuje. Są one bardzo ważne, bo komunikacja naukowa została w tyle. Jeśli patrzymy na przykład i denerwujemy się na to, co dzieje się w niektórych częściach świata, na ekstremalne ruchy populistyczne, walczące z pozytywnymi nawet aspektami globalizacji, te ruchy często nie mają naukowych podstaw ani dowodów, ale są niezłe w komunikowaniu. My musimy komunikować to, w co wierzymy, w sposób rzetelny. Czyli chcesz powiedzieć, że prawda jest trudniejsza do komunikacji, aniżeli półprawda? Tak, ale trzeba bardziej się wysilić. Dla mnie po napisaniu ponad 100 artykułów naukowych, napisaniu 10 książek naukowych, najbardziej motywującym projektem było właśnie stworzenie czegoś, przy pomocy którego będę mógł komunikować to, co jest dla mnie ważne dla szerszej publiczności. Darku, pomału zbliżamy się ku końcowi naszej dyskusji, ale ja mam wrażenie, że chyba rozpoczęliśmy w ogóle tę dyskusję i myślę, że z Andrzejem możemy się też umówić, że to nie będzie tylko jedyny wywiad. Ja chciałem wszystkich zachęcić do tego, żeby poważnie podeszli do dzieła życia Darka i też zespołu, bo wydawało się dużego zespołu, międzynarodowego zespołu. Jest to książka, która otrzymuje mnóstwo nagród na całym świecie i ukazała się w Polsce, a w dodatku jeszcze, ale to dobrze pamiętam, Darku, przed Atlasem przystąpiłeś do Towarzystwa Ekonomistów Polskich, prawda? Tak mi się wydaje, przed wydaniem. Przed wydaniem. Więc możemy powiedzieć, że nasz członek Dariusz Wójcik,
wydał w Yale University Press Atlas of Finance, który dostał wiele nagród prestiżowych na świecie. Teraz mamy polską wersję i zachęcamy do tego, żeby każdy, nie tylko członek, ale każdy Polak, który ciekawi się i chce prawdy, żeby do niej sięgnął, tak? Bo moim zdaniem zostanie zainspirowany do tego, żeby zrozumieć, co to znaczy ta geografia ekonomiczna czy ekonomia geograficzna. Tak. To żartuję. I jedno i drugie jest prawdziwe i jest to jedyny atlas finansów na świecie. Pierwszy i jedyny. Fantastycznie. Bardzo dziękuję i Darek, ja jestem pod wielkim wrażeniem tego dzieła, dlatego że to naprawdę jest mnóstwo pracy. No i cieszę się, że te 26 lat temu się poznaliśmy. I wzajemnie. Dziękuję. Dziękuję. Kapitalne rozmowy.